Halo guys, kembali lagi di aquafish.id guys. Di video kali ini guys, aku bikin salah satu rekomendasi untuk sangkar burung guys. Di sini aku ada sangkar burung kapsul ya guys. Ini bagus banget dan udah aku gunakan ini sebagai sangkar burung kenari aku yang ada di rumah guys. Sangkar burung ini murah banget harganya. Dan juga kualitasnya bagus banget guys. Terdiri dari rujiannya ini besi guys. Jadi aman banget dari serangan tikus guys. Dan juga kokoh banget untuk sangkar burung ini guys. Buat kalian yang penasaran langsung aja cek ke ranjang kuning aku guys. Buruan check out guys.